Den e ultimo dianan aki nos ta mira tendencia di e gobierno nobo di wak hopi patras, den spiel patras, kico por a pasa, kico por a bay fout, ban investiga, en bes di focus y concentra riba e retonan cu nos tin awo y un vision pa futuro. Y laga mi cuminsa cu bisa, ami no tin problema cu investigacion, e ta trece confiansa, e ta trece transparencia, pero e no ta hustifica si pa un minister atacha integridad di otronan sin haci investigacion prome. Hasi investigashon i despues bo por atachá integridat di otronan. I aki mi ta referí na su insinuashonnan último ku e e Fundashon Futura lo no a kumpli ku lokual a mester a kumpli ku e fondonan ku nan a haya. E ta kere ku ta atachá mi integridat? No ta di mi bo ta atachá. Bo ta atachá na integridat di esnan ku ta traha na Futura i e sentenares di profeshonalnan ku a traha huntu ku Futura na e diferente proyektonan. Ademas, tin tres kos hopi simpel ku e por a hasi promé ku insinuá i atachá integridat di hóbennan profeshonal na Aruba. Uno, e por a yama Futura aden, pidi nan duna un presentashon i mi ta sigur si el a haña presentashon di Futura lo e no a papia manera ku el a papia. Di dos, e por bai riba e wèpsait di Futura. Futura tin un wèpsait ku yama www.futuralab.org i riba bo ta haña tur e proyektonan, bo ta haña tur nan reportenan anual, diferente reportahe ku nan tin ei riba. Di tres, si bo no ke papia ku nan, si bo no ke bai riba e website, bo por a puntra señor Mike Eman. Pasobra m'a transferí, transfer, m'a drag over na señor Eman tur informashon over di Futura, tur e proyektonan ku nan a hasi, tur e proyektonan ku ta den pipeline ainda, durante di mi traspaso ku m'a hasi na Prome Minister e nobo di pais Aruba. Pues, ta tin sufisiente kos ku e por a hasi. Awor, Mi ta comprende cu e minister ta un minister nobo, e minister ta un minister no tin experiencia den gobernacion, e no tin hopi hende pa yud'é y esey no ta nada malo, tur hende ta cunsa un caminda, pero no sali ataca otro hende, no sali atacha, ofende nos profesionalnan hoben na Aruba sin cu bo mes a haci bo investigacion. Ami ta kere den e forsa di nos propio hendenan, mi ta kere den e forsa di nos profesionalnan hoben y p'esey ora mi scucha atakenan asina e ta haci dolor. Y finalmente mi tin un conseho pa e minister. Ora cu bo tin tanto odio y envidia asina, e no ta bon. E innovacion ta e, bo por bisa, e forsa di creatividad di busca solucionnan nobo pa problemanan y retonan existente. Ora bo tin tanto odio y envidia, Bo no ta weta solushon. Ora bo tin tantu odio i envidia, bo no ta weta oportunidat. Ora bo tin tantu odio i envidia, bo ta blòkia inovashon. I ora bo tin tantu odio i envidia, e no ta para nèchi pa un minister, sigur na un minister hóben i un ser femenino. Pasa un felis dia.